Саха сирин информационнай биэрии күнүк түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Үс хотын сиригэр республика ыксаллаах быһыы-майгы сулууспаларыгар үөрэх буолла. Россия дьоруойдара Радомир Максимов уонна Алексей Петров Уус Алдан улууһун хас да дэриэбинэтигэр оскуола оҕолору кытта көрүстүлэр. Ыччаты төрөөбүт дойдуну таптыырга, чиэскэ, хорсун быһыыны иҥэрэр суолталаах Зарница военнай-патриотическай оонньуу киэҥник ыытыллар буолла. Республикатааҕы медицина коллеһыгар үгэскэ кубулуйбут выпускниктары үлэ миэстэтинэн хааччыйар тэрээһинэ буолла. Ньурба улууһугар 2 127 сылга ыытыллыахтаах норуот оонньууларыгар бэлэмнэнии үлэтэ күргүөмнээхтик барар. Быйылгы бырабыыталыстыба отчуота түмүктэннэ. Отчуоту Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания быһа бииргэ көрдөрдө. Санатан эттэххэ, бырабыыталыстыба отчуота быйыл олунньу үс күнүттэн саҕаламмыта. Быйыл ситэриилээх былаас республика бары нэһилиэнньэлээх пуунугар сылдьан ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн билиһиннэрдэ. Көрсүһүүтүнэн ситэриилээх былаас органын бэрэстэбиитэллэрэ 445 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сырыттылар. Үлэ түмүгүн ырытыһыыга барыта 29 тыһыынчаттан тахса киһи кытынна. Олохтоохтор сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар, дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэтигэр, үөрэх эйгэтигэр, ону тэҥэ мобильнай сибээс уонна интернет хаачыстыбата, саҥа оскуолалары, балыыһалары, оҕо саадтарын уонна спортивнай объектары тутуу боппуруостарын биэрдилэр. Саха сиригэр күн-дьыл мөлтөөбүтүнэн ордук Лена айан суолугар айанньыттарга сэрэхтээх буолалларыгар ыҥыраллар. Бу хайысханан хаар хойуутук түһэр 15 метрэҕэ тиийэ күүстээх тыал туруоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Онон суоппардар сэрэнэн скоростной эрэсиими тутуһан айанныылларыгар ыҥыраллар. Ыксаллаах быһыы-майгы үөскүүр түгэнигэр 112 эбэтэр 31 218 нүөмэргэ эрийэн сэрэтиэххитин сөп. Бүлүү уонна Эдьигээн улуустарыгар күн-дьыл мөлтөөбүтүнэн сибээстээх кыһыҥҥы суолунан сырыы тохтоото. Бу туһунан Саха сирин массыына суолун управлениета иһитиннэрэр. Бу кэмҥэ Хаҕыҥ сэлиэнньэтиттэн Эдьигээҥҥэ диэри суол учаастагар үлэһиттэр түүннэри-күнүстэри дьуһуурстуба олохтоотулар. Үс хотун сиригэр республика ыксаллаах быһыы-майгы сулууспаларыгар үөрэх буолла. Ол курдук уоту утары охсуһар байыастар нэһилиэнньэлээх пууннарга баһаар уота киирбэтигэр үөрүйэхтэри аастылар. Уоту бохсууга саҥа техниканы ТМ 104 вездеходу туһаннылар. Бэриллибит биниэмэҕэ байыастар уоту умуордулар. Онон үөрэх ситиһиилээхтик ааста. Итиэннэ састаап ыксаллаах быһыы-майгы тирээтэҕинэ үлэлииргэ бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Бүгүн иккис күммүт буолан эрэр бу команда штабных учениеларбыт маннык тэрээһиннэрбит сыллата буолаллар. Онтон туох баар сулууспалар буолаары турар ыксаллаах майгылаах түгэннэргэ бэлэмнэрин туһунан дакылааттаатылар. Дакылааттары барыларын биһиги иһиттибит. Аһаҕас кэпсэтиилэр, кылгас кэпсэтиилэр буолдулар. Оннуттан эрэллээхпит. Буолаары турар сааска халаан уутугар, сайыҥҥы тыа баһаардарыгар биһиги республикаҕа баар туох баар сулууспалар бары бэлэмнэрин. Ил Дархан Айсен Николаев республика коррупцияны утары үлэни сүрүннүүр хамыыһыйа мунньаҕын ыытта. Республика баһылыга коррупцияны утары улахан үлэ бара турарын, коррупция көннөрү сокуону кэһии буолбатаҕын регион сайдыытыгар улахан мэһэй буоларын тоһоҕолоон эттэ. Түбүккэ мунньах кыттыылаахтарыгар былааннаммыт үлэни көдьүүстээхтик ыыталларыгар салгыы кэҥэтэр соругу туруорда. Тыа хаһаайыстыбата туһуламмыт стратегическай сессия иккис түһүмэҕэ Нам улууһугар ыытылынна. Сессия үлэтигэр тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы саҥа механизмнарын кэпсэттилэр. Тэрээһин уһулуччулаах государственнай деятель сэрии сылларыгар саха норуотун хоргуйууттан өрүһүйбүт Илья Винокуров сылыгар ананна. Салгыы Нюргуяна Романова кэпсиир. Тыа хаһаайыстыбатын инники кэскилин торумнуур үлэ көдьүүһүн үрдэтэр тэрээһиҥҥэ тоҕус улуустан Дьокуускай куораттан кэлэн кытыннылар. Сессия сүрүн соруга оҥорон таһаарыы уонна дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыыга саҥа механизмнары киллэрии тула дьүүллэстилэр. Фермердэр сессия кыттыылаахтара үс былаһаакканан арахсан үс хайысхаҕа үлэлээтилэр. Бастакы хайысхабыт бу төбө хаччытын төбөҕө хаччы тириэрдии диэн иккис вариант оҥоһуллан тахсыбыт продукцияҕа ааҕыы диэн уонна үһүс вариаммыт буоллаҕына уопсай условнай төбө улуустарга тириэрдиллибит условнай төбө хаччытыгар механизм оҥоруутун диэннэн бу үс площадканан үлэлээммит сөптөөх ырытыһы таҕыста иккис этап ырытыытын. Үтүө түмүктэрдээх буолла диэммит сыаналыыбыт. Кэлбит дьон бастыҥ үлэлээх фермердэр хаһаайыстыбаларын көрдүлэр. Сайдыыга туһуламмыт анал программалары, судаарыстыбаннай өйөбүллэри туһанан бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах дьаһанан олороллорун билистилэр, хардарыта уопут үллэһиннилэр. Биир оннук атыттарга холобур буолар үлэлээх Бөтүҥ нэһилиэгин бааһынай хаһаайыстыбатыгар сырыттылар. Бу дьиэ кэргэн фермердэрэ элбэх хотон тутуутун, бырайыактары үөрэтэн, туох баар ымпыгы-чымпыгы учуоттаан тутан таһаарбыттара. Хотон аҥар кынатыгар сүөһүнү буоһатар, ветеринарнай хос баар, үлэһиттэр сынньанар, суунар-тараанар сирдээхтэр. Бастатан туран, сүмэһиннээх аһы бэлэмнээһин, сири кытта үлэлээһин, ону таһынан генетикаларын тупсарыы, ол эбэтэр искусственнай буоһатыы үлэтэ плановай үлэ барарынан бу кини күҥҥэ аҥардас бу 106 ынахтан сүүстэн тахха ынаҕа бу түөттэн тахха тыһыынчаны ыы турар ынахтар тураллар бу. Уонна бу төрүөхтэрэ иннэрэ уже 70-80% бүтэн турар. Иннэ гынан кини төгүрүк сыл устата үүтүн быспакка ыан күн бүгүн бу балтараа тонна үүтү күннэтэ бу эрэл потребительскай кооперативер туттара олорор эбит. Илья Егорович Винокуров сылыгар туһуламмыт тэрээһин түмүгэ саха омук сайдар кэскилэ сылгынан, сүөһүнэн быыһаммыт кэмин холобур оҥостон тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар тус кылаатын киллэриэ диэн улахан эрэллээх түмүктэннэ. Сыһыаран эттэххэ, Илья Винокуров бэйэтин кэмигэр норуотун өрүһүүгэ суолталаах дьаһаллары ылбыт улахан үтүөлээх. Салгыы маннык хамсааһын Бүлүү бөлөх Илин эҥэр улуустарынан ыытыллыа диэн тэрийээччилэр эттилэр. Нюргуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Геройдай дойдуларыгар Россия икки геройа ыалдьыттаатылар. Ол курдук Радомир Максимов уонна Алексей Петров туох сыаллаах-соруктаах тоҕус геройдаах Уус Алдан улууһугар сырыттылар. Кимнээҕи кытта көрүстүлэр? Биирдэлээҕим Айаал Малкожин салгыыр. Россия геройдара маҥнай Майаҕа сэлиэнньэтигэр сылдьан алын сүһүөх кылаастарга ыытыллыбыт Дарница 2-0 кыттыылаахтарын эҕэрдэлээтилэр. Хамаанда хамандыырдара Владимир Максимовтыын уонна Алексей Петровтыын Арассыыйа былааҕын өрө көтөҕөр чиэскэ тигистилэр. Руководительбыт СВО ветерана биһигитин үчүгэйдик бэлэмнээбитэ. Биһиэхэ эмиэ геройдары көрбүппэр мин наһаа үөрбүтүм. Наһаа үөрбүтүм. Туох дьиҥнээх геройдар, тыыннаахтар, видео буотах. Онтон чулуу уолаттарбыт Бороҕоҥҥо Мүрү иккис нүмердээх орто оскуолатыгар тэриллибит дьоһуннаах кэпсэтиигэ кытыннылар. Киэҥ Мүрү алаас оскуолаларын үөрэнээччилэригэр сүбэ-ама биэрдилэр. Хорсун быһыыларыттан кылгастык үллэһиннилэр. Геройдарбыт түмүгэр оҕолор ыйытыыларыгар эппиэттээтилэр. Геройдары кытта көрсүһүү биһиэхэ оҕолорго олус умнуллубат түгэни хаалларда. Биһиги эдэр көлүөнэ ыччат геройдарбыт хорсун быһыыларын уонна олобээлэрин олохторун олохторунан киэн туттабыт. Бэрэ лааска сырыыларын геройдар балаҕаҥҥа түмүктээтилэр. Манна «Швейный патриот» диэн сыах волонтер иистэнньэҥнэрэ тикпит дронтан хаххалыыр суорҕаннарын, пончо пластырын көрдүлэр, хаачыстыбата үчүгэйин бэлиэтээтилэр. Биһилбы сорукпутуттан биир кыайыы туһугар бары курдук түгэн туһанан бар дьоммун ыҥырыам этэ үтүө санаалаах дьону фроҥҥа уолтарбытыгар көмөлөһүөххэйин биир сылга биир биир сорукка бары түмсүүлээх буолуоҕуҥ. Геройдар салгыы улууспут Чэриктэй нэһилиэгэр айаҥҥа туруннулар. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Бу күннэргэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан байыаннай дьайыы буола турар сирдэригэр гуманитарнай көмөнү ыытаары бэлэмнии сылдьаллар. Хас биирдии нэһилиэктэн, тэрилтэлэртэн баһыылкалар хомулла тураллар. Бары биир сомоҕо буолан күүстээх үлэ барар. Чуолаан дойдум тыына диэн иистэнэр сүүрбэччэ иистэнньэҥнэр байыастарга олус элбэх таҥаһы туттар малларын тигэллэр. Сороҕор анал сакаастар эмиэ киирэллэр, холобур, билигин пушка кэтэрдиллэр, сабыыны бүтэрэн эрэллэр. Сэттэ даҕаны түөрт аҥаар миэтэрэ иэннээх улахан сабыы тигэллэр. Сотору кэминэн аадырыстаах көмө байыаннай дьайыыга ыытыллыаҕа. Бу тас материала мембрана алова диэн өссө Канадалаах буолааччы сороҕор. Иһигэр резиновай курдук былыргы дождевик курдук туохтаах диэхпиний ардахтан хотуппат сулуойдаах чэ. Сөп эриһиинэ курдуктаах. Инньэ гынан ыйааһына иһин ыарахан. Уонна бу бэйэтэ хачыгыраабат, игин гыммат сүрдээх үчүгэй матырыйаал. Онтон Ол иһигэр кылабачыгас тэйитэр үһү бу тепловизор уонна дрон тугун көрбөт гына. Ыччаты төрөөбүт дойдуну таптыырга, чиэскэ, хорсун быһыыга уһуйар, хамаанданан үлэлииргэ үөрэтэр Зарница военно-патриотическай оонньуу киэҥник ыытыллар буолла. Бу улахан тэрээһини бастакылар хамсааһыннара иһинэн тэриллэр. Салгыы Сунтаардааҕы корреспондеммыт Нюргиана Григорьева кэпсиир. Зарница оонньуу сүрүн соругунан штабы уонна былааҕы көмүскээһин, өстөөҕү кыайыы буолар. Бу тэрээһин кэмигэр кыттааччылар байыаннай-тактическай билиини-көрүүнү ылаллар, сүрүн быраабылалары тутуһарга, түргэнник быһаарыныыны ылынарга, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөргө үөрэнэллэр. Бу военизированнай күрэхтэр дисциплина имбиэрэллэр дии эдэр көлүөнэни бэрээдэктииллэр дии саныыбын элбэх туһалааҕы биэрэллэр. Бу билигин анал байыаннай дьайыы буола турар. Ону биһи биир дойдулаахтарбыт, аймахтарбыт, убайдарбыт кытта сылдьаллар. Ону биһи буоллаҕына патриот санаабытын бу маннык оонньууларга таһаарарбыт үчүгэй дии саныыбын. Оҕолор оттон бу күрэххэ бу анал таҥас оттон кэтэннэр күрэххэ кытталлар уонна оттон бу олус ыйааһыннаах дииллэр уонна оттон бу бронежилет хахайдаҕай төһө ыйааһыннааҕый? Ынырык ыйааһыннаах суох аман этэллэр. Бүгүн дьокуурдарбатын курдук. Онон окуопа аһытан сэриилэһэллэригин. Онно бу мишка туох Харысхал. Харысхал. Оонньууга улуус оскуолаларыттан 11 хамаанда кыттыыны ылла. Барыта сэттэ араас түһүмэхтээх оонньууга оҕолор олус эппиэттээхтик сыһыаннастылар. Кэрэхсэнэрэ диэн байыаннай дьайыы кыттыылаахтара судьуйа быһыытынан үлэлээтилэр. Маннык патриотическай оонньуулар ыччат духовнай уонна гражданскай иитиллиилэригэр улахан оруолу оонньууллар. Военно-патриотическай тэрээһиннэр бу оскуола оҕолоругар тэриллэр олус туһалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ кинилэргэ бу военно-патриотическай өй-санаа бөҕөргөтүүтүгэр хайыыр уонна тон иккиһинэн тон сомоҕолоһуу уонна тон команднай дух көтөҕөргө диэн. Ата бу дрон күрэхтэһиитэ Билиҥҥи үйэҕэ аһара наадалаах бу Зарница 2.0-га маннык дисциплинаны киллэрбиттэрэ олус туһалаах дии саныыбын. Билиҥҥи олох айдан анал байыаннай дьайыыга, уссайынан олоххо-дьаһахха, үлэҕэ барытыгар бу летательнай беспилотный аппараттар аһара туттуллаллар. Бастакылар хамсааһын иһинэн тэриллэр тэрээһин мэлдьи да буоларын курдук олус сэргэх, бэрээдэктээх. Кинилэр этэллэринэн бу ыччаты түмэр, кинилэргэ инники олохторугар туһалаах дьоҕурдары иҥэрэр саамай үчүгэй ньыма буолар. Би оонньуу түрүн ыала патриотическое воспитание өттүнэн буолар. Уопсайа бүгүн биһиэхэ 11 команда кытта кэллэ. Хунтаар улууһуттан уопсайа 110 участник уонна ону таһынан биһиэхэ төрдүнчэ организатор кытта сылдьар бу биһи оонньуубутугар. Инникитин бу оонньуу өссө кэҥээн, элбэх оҕону хабан патриотизм уонна доҕордоһуу уотун өссө сырдатыаҕа. Ньургуйаана Григорьева, Радомир Сергеев, Сунтаар. Сонун салгыбын. Аммаҕа Саха национальнай байыаннай оскуолатын знамятын Сэбиэскэй Союз дьоруойа Федор Попов аатынан Эмээх Хаҥалас улууһун Баатара орто оскуолатын кадеттара академик Леонид Киренскэй аатынан Амматааҕы лицей Валерий Быковскай аатынан юнармия этэрээттэригэр үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Патриотическай тэрээһиҥҥэ Амма нэһилиэгин оскуолаларын байыаннай патриотическай кулууптара, үөрэх салалтатын бэрэстэбиитэллэрэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун делегацията кыттыыны ыллылар. Кинилэр оҕолорго Саха национальнай байыаннай оскуола тэриллиитин туһунан бу знамя суолтатын ис хоһоонун арыйан кэпсээтилэр. Нэдиэлэ устата Амма улууһун оскуолаларыгар Саха национальнай байыаннай оскуола килбиэннээх историятын үйэтитэн анал уруоктар уонна патриотическай тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Знамя копиятын тутан бараммыттан бэйэбит улууспут оҕолоругар историятын билиһиннэрэн, салхыы бу оҕолорбут дойдуларыгар бэриниилээх буолалларыгар эмиэ төһүү күүс буоллун диэммит бу знамяны билиһиннэрэн бараммыт бүгүн Амма улууһугар, Амма үөрэнээччилэригэр бу знамяны аҕаламмыт туттардыбыт. Биһиги бу знамяны көрөммүт Аҕа дойдуну таптыырга, Аҕа дойдубут геройдарын холобур ылабыт. Биһиэхэ биһигини кыайыыга кынаттыыр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр уонна устудьуоннарга физикаҕа олимпиада ыытылынна. Бастакы республикатааҕы олимпиадаҕа 25 оскуолаттан уонна үрдүк орто анал үөрэх кыһаларыттан көхтөөхтүк кытыннылар. Кэлэр сюжекка. Физикаҕа анаан-минээн билиини тургутарга түөрэх түстэ, суол түстэннэ. Республикатааҕы олимпиадаҕа 180-тан тахса үөрэнээччи уонна студент мустан уустук сорудахтары оҥороору өйдөрүн сынньаллар. Механикаҕа, молекулярнай физикаҕа, онтон да атыҥҥа задачалары суоттууллар. Кинематика буолуон сөп, то есть эттиктэр хайдах хамсыылларын, туох хайдах эргиэрий, ханнык күүстэр дьайалларый иннин. Вот. Ону таһынан термодинамикаҕа баар, то есть гааһы сылытахха төһө үллэрий дуу, эбэтэр кинини наоборот хам туппуттар дуу, онно тугу уларыйарый, төһө энергия тахсарый. Электричествоҕа баар, то есть бу зарядтар бэйэ-бэйэлэрин кытта хайдах дьайсалларый диэбит курдук эбэтэр электрический ток провод устунан сүүрэн иһэн төһө энергияны аҕаларый, тугунан аҕаларый диэн задачалар бааллар. Үүнэр көлүөнэ чинчийэр үлэҕэ ылсарыгар академик Юрий Григорьев укулааты уурсубута бөдөҥ учуонай дьаныһан Саха сиригэр лицейдэр, гимназиялар тэриллибиттэрэ, физикаҕа, энергетикаҕа аныгы лабораториялар арыллыбыттара, олимпиадаларга элбэх ыччаты хото тардан киэҥ хардыы оҥоһуллубута. Олимпиада нөҥүө талааннаах эдэр ыччаты талан ону үөрэтэн иитэн таһаарарга бүтүн Россиятааҕы физика олимпиадатын жюритин председателинэн үлэлээбитэ уонна норуоттар иккардылааҕы Туймаада олимпиада эмиэ жюритин председателинэн буолуохтан барыар дылы үлэлээн кэлбитэ. Төһөнөн физиканы дириҥэтэн үөрэтэбит да, соччонон техническэй сайдыы күүһүрэр, өрө тахсар. Холобур, инженердэр саҥа технологиялары айаллар, архитектордар дьиэни-уоту проектыыллар, медицинаҕа ыарыыны эмтээһиҥҥэ физика сокуоннара төһүү буолаллар. Онон физика олимпиадатын тэрийии дьоһун суолталаах. Хатааччылар олоҕу кытта эмэсэх булааччылар уонна олох интэриэһинэй бааллар олох онно космоска кытта эбээссе халааччылар имэ булааччылар олох ону хотурбун хөбүлээччим мин. Физиканан ахсыс класстан олус интэриэһиргээн үөрэтэбин уонна ахсыс тохсус кылааска биэһинэн отличник үөрэнэр этим. Оттон мин олимпиадаҕа формулалары үөрэтэн, задачалары көрөн бэлэмнэммитим. Оттон бу оскуоланы бүтэрэн бараммын ФТИ-га дуу, Томскай политехническэй университетка дуу туттарсан киирэн көрөөрү гынабын. Онон физикаҕа дириҥ билиини тургутар түһүлгэни университекка сылайы ыытар сэргэх санаалаахтар Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Бүгүн республикатааҕы медицина коллеһыгар үгэскэ кубулуйбут выпускниктары үлэ миэстэтинэн хааччыйар тэрээһин буолла. Суолталаах тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Очередпа группаба буолан турабыт. Бүгүн Ванкрутская медицина колледжыгар выпускниктар тоҕуоруһа мустубуттар. Ааны арыйан киириэх инниттэн үөрэх кыһатыгар сүпсүргэн турар. Устудьуоннарга, уһуйааччыларга даҕаны бүгүн олус долгутуулаах күн. Үөрэх кыһатын бүтэрэллэрэ кыра кэм хаалан, үлэлии барар сирдэрин булунар тоҕоостоох күннэрэ үүннэ. Хас биирдии устудьуону үлэ миэстэтин хааччыйыыга үөрэх кыһатын салалтата эрэ буолбакка, Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ бу тэрээһиҥҥэ эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар. Доруобуйа харыстабылын министерствота сылын аайы бу колледжтары кытта республика колледжтарын кытта маннык тэрээһини ыытабыт. Предварительное и окончательное распределение выпускников диэн ааттаах. Ол түмүгүнэн буоллаҕына биһиги эдэр специалистарбыт үлэ миэстэтин булалларыгар мэктиэлиибит. Онно туһаайын үлэлиибит. Онно сылын аайы бу үлэбит түмүгүнэн биһиги Россия регионнарын биир бастыҥнарын иһигэр киирэбит. Былырыыҥҥы Министерство здравоохранения Российской Федерации коллегиятыгар топ регионов иккис миэстэҕэ сылдьабыт по трудоустройству выпускников именно СПО. Быйылгы үөрэх дьылыгар үөрэх кыһатын 862 устудьуон бүтэрэр, выпускниктар бары кэриэтэ үлэ миэстэтинэн хааччыллан тураллар. Медицина колледжа баар үгэһи тутуһан, хас биирдии устудьуон үлэлии барар сирин чопчу булар буоланнар, атын эргиэннэри кытары тэҥнээтэххэ, үлэ миэстэтинэн хааччыйыыга саамай үрдүк көрдөрүүлээх. Билигин Саха сирин үөрүйэҕин атын эрэгийиэннэр холобур оҥостон туһанар буоллулар. Биһиги колледжпытыгар быйыл выпускниктар сэттэ специальноһынан бүтэрэллэр. Кинилэр уонна сэттэ отделениеҕа, то есть сэттэ улууска эмиэ биһи отделениебытыгар эмиэ бүтэрэллэр. Уопсайынан 862 оҕо бүтэрэр. Бюджет уонна внебюджет группалар бааллар биһиэхэ. Оҕолор биһиэхэ 200-тэн тахха оҕо целевойунан үөрэнэн бүтэрэн эрэллэр быйыл. Уонна предварительный договор заключайдыылар бэйэлэрэ уже до распределения. Медицина эйгэтигэр үлэһит тиийбэт буолан, бу боппуруоһу быһаарыыга араас программалар көхтөөхтүк үлэлииллэр. Билигин республика хас да оройуонугар медицина коллеһын салаалара арылланнар миэстэтигэр устудьуоннары уһуйаллар. Холобур, сестра дьыалата диэн салааҕа устудьуоннар биир сыл 10 ый үөрэнэллэр. Быйыл үөрэҕин бүтэрэн эрэр Дария Черкашина ыраах Булун улууһуттан сылдьар эдэркээн кыыс дипломун көмүскээтим даҕаны дойдубар үлэлии барабын диир. Мин Булун улууттан сылдьабын, Харуулаах нэһилиэгиттэр. Сестра тугун Идэтин талбыт тоҕо талбыппын диэн тоҕо диэтэххэ туох диэххэ эбээбэр туох биэрбитим тыл биэрбитим. Бэйэм дойдубар 200 киһи баар. Үлэһиттэр тиийбэттэр. Мин бу дойдубар бараммын бэйэм кылааппын киллэриэхпин баҕарабын. Ити курдук бүгүн медицина коллеһыгар сүрдээх эпиэтинстээх күнүүннэ аны аҕыйах кэминэн үөрэх кыһатыттан куорсун анньынан эдэр эрчимнээх үрүҥ халааттаах аанньаллар олох улахан суолугар үктэниэхтэрэ. Александра Черноградская, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Ньурба улууһугар 2027 сылга ыытыллыахтаах норуоттар оонньууларыгар бэлэмнэнии күргүөмнээхтик барар. Оонньуулар Ньурба буолар күннэригэр биир сүрүн оруолу волонтердар толоруохтара. Манна бэлэмнэнэн улууска биир кэлим волонтердар корпустара тэрилиннэ. Кэлэр сюжекка сиһилии. Волонтердар хамсааһыннара Ньурба улууһугар тэриллибитэ быданнаата. Баҕа өттүнэн дьоҥҥо көмөҕө кэлэр ыччат хас биирдии нэһилиэккэ баар. Эдэр дьон кыһыннары-сайыннары кыһалҕалаах дьоҥҥо өрүү көмөҕө кэлэ тураллар. Билигин саас кэлэн ыччаттар сүнньүнэн хаар ыраастааһыныгар сылдьаллар. Бу диэн эттэххэ, хас биирдии нэһилиэк волонтердара хайдах сайаапка киирбитинэн үлэлииллэр этэ. Маныаха волонтердар үлэлэрин киинниир итиэннэ сөпкө аттарар сыаллаах Ньурба улууһун биир кэлим волонтердар корпустара тэрилиннэ. Бу киин нөҥүө туох баар үлэ хайысхата сүрүннэнэр буолуо. Кэлэр оонньууларбытыгар, бу сүүрбэһэттэ сылга буолар оонньууларга волонтерскай хамсааһыҥҥа улахан үлэ тахсыахтаах, оннотон волонтердарга набор буолуохтаах. Оннотон билигин бу күнтэн хаҕалаан уже балаһыанньабытын хайдах планынан үлэлиирбитин уже быһаарынан үлэлииргэ бэлэм олоробут. Киһи волонтер диэн тылы иһиттэ да, эдэр дьону эрэ саныыр. Олорон Ньурба улууһугар бэрт элбэх түмсүү баар, олор бары кэриэтэ эмиэ волонтердар. Көмүскэл сыах буоллун, кэрэ аҥардар түмсүүлэрэ буоллун, бары биир сомоҕо буолан дьонтон туора турбаттар. Манна нэһилиэнньэ эмиэ бары хамсааһыннарга кыттыһан, төһүү күүс буолар. Биһиги оттон женсовет Октябрьскай нэһилиэк дьахталларын түмсүүтэ 14 кэрэ аҥаар үлэлии сылдьабыт. Ону таһынан Ньурба оройуонугар дьахтар кулууба город женщин эмиэ өттүнэн тандахха кэрэ аҥаар үлэлии сылдьабыт. Биһиги үксүн оттон дьоннортон нэһилиэнньэттэн ас-үөл өттүгэр хомууру хомуйан хаалаатыбыт. Ото биһи эрэнэбит уонна оттон кэтэһэбит хас биирдии киһи түмсэн өссө даҕаны элбэх үлэлэр тахсыахтара диэн эрэнэбит. Бу курдук Ньурба улууһугар волонтердар корпустара тэриллэн үлэтин саҕалаата. Мантан ыла туох баар волонтердар үлэлэрэ өссө хаҥаан итиэннэ суолтата улаатан иһиэ. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Бу күннэргэ Покровскай куоракка Саха сирин оскуолаларын спортивнай клубтарын ортотугар бүтүн Россиятааҕы спортивнай оонньуу региональнай түһүмэҕэ ыытыллар. Оонньууга 2012-13 сыллааҕы төрүөх уопсайа сүүстэн тахса оҕо кыттар. Күрэхтэһии бастакы чааһа Покровскай үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатыгар буолла. Манна баскетболга, брейн-ринга, футболга, дуобакка уонна спортивнай ориентирование күрэхтэстилэр. Тэрээһини Юные Якутяне ресурснай киин сүрүннүүр. Билэрин курдук бу Хаҥалас улууһугар быйылтылар. Бу күрэхтэһиигэ оттон биһиги республика бастакы президент Михаил Ильич Николаев дойдута буолар. Онон бу кэлэр ыччаттар, кэлэр кэнэҕэски ыччаттар бу именно Покровскай, именно Хаҥалас улууһун кэлэн билистинэр, көрдүнэр, иһиттинэр диэннэр именно бу манна тэрийэ сылдьабыт. Саха сирин бастыҥ сибэккилэрэ туойунан оҥоһуллан Саха түмэлигэр быыстапкаҕа турда. Сайын аллегорията диэн ааттаммыт экспозиция айар-тутар маастар Мария Попова 10 сыллааҕы үлэтин көрдөрөр. Сиһилии Диана Антонова кэпсиир. Саас бастакы күннэрин кытта Саха түмэлигэр туойунан оҥоһуллубут сибэккилэр көҕөрдүлэр. Худуоһунньук бастакы анал быыстапкатыгар бэйэтин илиитинэн толорбут оҥоһуктарын көрдөрдө. Уопсайа 15 сибэкки композицията турда. Реалистичный флористика диэн техника үлэлиирин биһуркуттан билэр этибит истэн. Онтон кловер курдук кини хаартыская бэйэтин үлэлэрин көрдөрбүтэ. Ону биһи аһар сөбүлээбиппит музей уонна көрдөспүппүт. Аан бастакы персональный выставкаҕа биһиги залларбытыр көрдөрдү. Бу салааҕа Мария Попова бэйэтэ үөрэнэн, айар үлэтигэр төрөөбүт дойдутун саамай кэрэ сибэккилэрин муста. Сардаана, ньургуһун, чуораанчык уонна кучу от. Ол ураты манна дьэдьэни, отону, үөнү-көйүүрү көрүөххэ сөп. Маны мин амыстаан интернекке көрбүтүм. Именно бу керамическая флористика диэнинэн арааһынай хибиккилэри элбэх оҥороллор. Ол гынан баран именно хаха хирин хибиккилэрэ игин диэҥҥэ хуох этэ ол иһин бартын бэйэм үөрэтэммин туохтарын хаҕалаабытым. Сибэкки сэбирдэхтэрэ умнаһа, тычинката, саамай кыра дэтээлигэр дылы туспа оҥоһуллан биир улахан композиция буолан тахсар. Хас биирдии экспонат хас да сыллаах сыралаах үлэ түмүгэ. Ырхаттара диэн именно быһы хайыммыт наһаа кылгас буоллаҕа дии, ол иһин успейдаан барытын бу хибиккиилэри уже разбордаан, үөрэтэн, дьүһүнүн, бодотун барытын ылан материалын хомуйуохпун наада, успейдахпын наада. Успейдаабатахпына кэлэр хайыҥ кэтэһиэххэ наада. Номнуо дьон-сэргэ экспозицияны сөҕөн, кырдьык дьиҥнээх сибэккиттэн ураты суох диэн бэлиэтииллэр. Эмиэ тиэргэммэр үүннэрэбин сыл аайы кыргыттарым кэлэннэр фотосыаттыыллар. Элбэх баай сардаананы үүннэрэбин. Аха. Оруобуна вживую сардаана. Ол мин сибэккилэрим курдуктар оруобун. Бу дьиҥнээх талааннаах дьоннору көрөр алыс үчүгэй. Киһи олонтон улахан дьоллонор. Худуоһунньук сыл аҥаарынан үлэтин салгыы ыытар былааннаах. Араас үүнээйини, үөнү-көйүүрү үөрэтэн туойунан өссө оҥоһуктары оҥорон таһаарыаҕа. Оттон быыстапка ааннара кулун тутар устун ким баҕалаах ыалдьыкка аһаҕас туруо. Диана Антонова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.